Балык хаһаайыстыбатын кэлим сайдыытын туһунан сөбүлэҥи Саха Республикатын правительствота уонна Росрыболовство түһэрсиэхтэрэ. Бу туһунан бүгүн Российскай Федерация тыатын хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччыта Илья Шестаков иһитиннэрдэ. Бэлиэтээн эттэххэ, рабочай бөлөх бу иннинэ Булун улууһугар үлэлээтэ, балык хаһаайыстыбатыгар туох уларыйыы киириэҕин уонна балыксыттар тугу туруорсалларын Александра Хлопкова билиһиннэрэр. Саха сиригэр 500 тыһыынчаттан тахса өрүс үрэх баар биллэр. Балык хаһаайыстыбатын фондатыгар мантан 9 тыһыынча күөл, үрэх, өрүс уонна Бүлүүтээҕи ууну хаһаанар сир киирэр. Биллэн турар, балыктааһын сайдыытыгар сүҥкэн оруоллаахтарынан Өлүөнэ, Эбэ, итиэннэ Халыма, Индигир, Яна, Хоту өрүстэрэ буолаллар. Онон республика балыгы бултааһынын 89 бырыһыана бу өрүстэргэ сүктэриллэр. Аҥардас Булун улууһугар сылга 1,5 тыһыынча тонна балыгы бултууллар. Ыарахаттар хаамаары бааллар биигэ амана бу аяхылаанар атсыгар ледниктарбыт ыргы советское время кэнниттэн биһиэхэ тиксибит ледниктар состояниелара вообще это ничего такая желает быть лучшему. Республика көмөтүнэн биһиги, например, улууспутугар билигин икки ледник туттуут Чукуров учаастагар уонна Үтта Хайден Тумул Булунская иккиэннэрэ объемнара 200 тонналаахтар. Рабочай бөлөх Булун улууһугар тиийэ сылдьыытыгар балыксыттар балыгынан аһаан таҥнан олороллорун, олорон маныаха федеральный сокуон кытаанаҕын бэлиэтээтилэр. Биллэн турар, өрүскэннээх сүрүктээх хото өрүстэргэ бэйэ туһатыгар балыктыырга көгүлээһин табыгаһа суох. Онтон илим анал ыйыллыбыт сиргэрэ көҥүллэнэр. Саха сиригэр 400-тэн тахса күөлгэ үрэххэ атыылааһыҥҥа көҥүллэммэт учаастак баар буоллаҕына, квота 57-ҕэ эрэ бэриллибит. Онон хоту сир олохтоохторугар төрөөбүт күөллэрин өҥөйөн олорон мантан матар кутталлара баара. Олорон бу мораторий саҕаланыаҕыттан 2009 сылтан Саха сирэ дьүккүөрдээх туруорсуутунан бу вопрос быһаарылынна. Бэрт элбэх боппуруостары балык боппуруоһар туруорда, ол иһигэр ити любительскай балыктааһыҥҥа улахан проблемалар бааллар этэ. Оноттон бу кэлэһэддьан Шестаков Илья Васильевич руководитель бэйэтинэн кэлэһэддьэн быһаарда. 2-3 нэдиэлэнэн бу вопрос быһаарыллыаҕа уонна любительскай участоктар истэригэр биһиги балыксыттарбыт тугунан биир тугунан илиминэн босхо балыктыахтаахтар. Ондук тугу те быраабылаҕа киллэттердибит. Дьиҥэ бу күҥҥэ нэһилиэнньэ баай хара тыаҕа баары ууга устар көмүс хатырыктааҕа элбэппэккэ, уоһаппакка аҥаар кырыытыттан сомсон олорор. Онтон бу хаһан эмэ бүтэр, кэхтэр уһуктааҕа биллэр. Онон мунньах кыттыылаахтара Өлүөнэ өрүс орто тардыытыгар балыгы үөскэтэр собуоту тутуу вопроһун көтөхтүлэр. Рабочай бөлөх түмүктүүр мунньаҕар Саха сирин уутун саппааһын үөрэтиигэ өссө да туһаҕа тахса илик күөллэргэ үрэхтэргэ туох балык баарын чинчийиигэ үлэ барарын правительство туруоруста. Мы поддерживаем увеличение ресурсных исследований на следующий год с тем, чтобы обосновать увеличение объемов вылова. Также мы договорились с исполняющим обязанность главы республики о том, что мы подпишем совместно, разработаем и подпишем совместное соглашение, которое будет предусматривать с нашей стороны, в том числе возможность проведения научных исследований прибрежных вод обоснования касательно моря Лаптева, ну и плюс как раз вот рыбоводного завода. Мунньах түмүгүнэн салгыы үлэлииргэ икки өрүттээх сөбүлэҥ түһэрсиллиэ. Балык хаһаайыстыбатын сайыннарарга Саха сирэ федеральный таһымҥа өйөбүл ылла. Онон үлэ хаамыытын аны бириэмэ көрдөрүө. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.